Shalom. Tapa sonang jala tapa hibur roata marsomba tutuata marende maita sian buku ende nomor 722 ayat sada sahatu ayat 2. Hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi porbadia, natu popa langit, dohot tanoon. Amin. Mangasaon debata, say hamonangan do ulahonota, ngotma ale parhinaloan, tarsunggul ma au di buah siang hari, pujiot kumaho di tonga-tonga ni ako bangsa. Ale Tuhan, ende onok kumaho di tonga-tonga ni aka marga. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Maului atemah rohanami tuho. Ala di joho ami tupak kirimon di hamuluan saleleng nilelengna. Sae leon maton dim tu rohanami. Asa margogo ami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului ami akana di banua gijangi pargogoi mahami manaluan salulut neng menghambat hami tu asonangan sai paganda hapor syaon pakirimon dohot pamopomon ni rohanami asa monang hami ro di ujungna lao manjalo tu pali hami di jolom alani anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Epistel di patang nyata borngenon iman atar surat di Rom bidu pitu ayat 15 sahat ayat 25 marsorin-sorin mahita manjaha aidang hutolopi nahu baeni ainahu agigion ido huula dada nahu alomon asa dada au na mangolasa tung dosa ido na mangingani au
Ai dada hulan nadenggan, napi narhagiot ni rohaku, naroai naso haulamoni ido hula. Asa Jepang au songon aturan, naroado dapot diau, nangpe dipangido rohaku, mangulaon nadenggan. Alai uida do dipatik na asing di bagasan akka ruas ni dagingku, namar musuh do patik na di bagasan rohaku. Gabe dipatunduk doau tu kongkoman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagingku. Mauliate mah hudok tu debata marhite-hite Yesus Kristus tuatai dibaeni au sandiri mangoloi patik ni debata di bagasan rohaku. Alai manghiuton dagingi patik ni dosa ido u oloi. Ima sahatna martua doakan tu mangion hata ni debata jalan u peopsa. Amin. Tabege makor sian punguan ina para Kamis diuduti kor ama.
Rende mahita sian buku ende nomor 355 ayat sada dohot ayat 5. Mola tema di pasat rohanami tuho Tuhan pandigan basa na sumurung na sa toktong maparwahon ngulunami mangalehon na rumikot do narikoti di ngulunami di bagasan hay pasod dahami patu paparsauran dohot ho di bagas jorom rap doh ruasmu nama doho ti partanyangon di bagas nabi masih hol hami Tuhan pajupang dohot ho masih hol hami neng manangi-nangi hatam nagabi sulu-sulu do tukok nami di pardalanan nilu nami ido ubah nahu hari ketok kami di batu pahuriam pertanyangan sisongonon asalam tadap di hami Tuhan akka lomoni roham naneng si batu paun nami dot sugu di roham naneng si pasidiungon nami ali Tuhan rajai maroha do pikiran nami di nama doho di pertanyangan kami asa salu na kanahu hasi holi hami marhiti pertanyanon jupangi di ngulu nami jala mardami sona kami Tuhan marpos ni roha madalani akka sidalanan nami diakatiki nong pinadadem si bulusan nami ali amang nabasa pasu-pasu mahami asa toktong hami di bagasan pardalan ng ngulu nami mangasa hokko manangahape nawadupi hami manangahape si hol ni roha nami do sudite he akan pinarsita ni hami songon natoras ya nakon nami nang sudite he akapopara na penalumi homi nang ruas ni huriam haka bibici buburon na met na magudang sa ato na matua asabuhi hami Tuhan mardame tu diri nami asabuhi hami patupahon lo maniroham huhut mangula akaulaw na pinasahami dalan nami lo mga luluy akang ngulu-ngulu di ngulu nami yon atong ajari mahami Tuhan marpabahenan ajari hami marparsauran ajari hami mardongan ajari hami martuhan tuho asaso nang hami Tuhan jala diraje todim hami toktong margugu mahami laho madalan ya kapertikyani sato kinari nang tangyahonon nami mahatam marhiti na posom uluan ni hurian nami Tuhan humatoktong na pasadahon roha ng pikiran nami asabuy tinggil hami manangion hatami jala rajai roha do pikiran ni naposom asalomoni roham di pasa nasida tu hami naubigi hatami asa hubo tu hami Tuhan lomoni roham pasu-pasu nang sudi ruas ni huriam natongon di bagasatikon na hurang sehat amang nami amang bisiahan nang mula sian rumah sakit pemulihan di bagas nasida amang sian turi sian wek tolu pemulihan di bagas nasida inang siagian burusiahan sian wek opat natoktong di bagasan pemulihan dope di bagas nasida amang apan jahitan burna baban
pemulihan di rumah, inang nyonya Siturus, buru manurung, na pemulihan di bagas nasida. Dok sudite yaka na subuh huguare hami, na huboto hami di bagasan tikion, na may-maima hamamalu ni parsahiton. Tuhan debata, hodo paddaoni, hodo pangubati na sumurung, terbaik kodo Tuhan pamalupon na sasahit di pamatang nami. Margugu maka ruas ni huriam, na mangadupi parsahiton ni, jala may-maima di hamamalu ni parsahiton, na siyako, marhiti pamaso-maso aka ubat na pinangan na. Suang-soni di aka para medis na mangurupi na sida. Suang-soni masudi aka ruas ni huriam, na sa toktong makirim makasiholi di ragam ni sihol ni rohana sida. Ali Tuhan di botohodo di rohan ang dipikiran na karuas mi. Na sa juk-juk di pagido na sida tuho marhiti tangiang diganup bagas nasida manang diganup martangiang nasida. Ali Tuhan huhapor say hami ditangi hokodo sudi akatangiang ni namanang yakon napasahaton sihol manang sita-sita na tuho. Ko matoktong Tuhan na patongot toni diaka rokap diaka enakon na sodapotan rokap dope diaka parenakonon na sodapotan parenakonon dope di parsarepion na dok diaka parkarijuan dok diaka parsikolaan dok sudi tehe diaka sakap ni ruas ni huriam diaka nang marpesta dok diaka nang paburhaton ya nakon na loma rumah tangga. Tuhan debata positutu rohanami tuho molo hutangnya ko kami hupasatami ditanyang nami sihol ni rohai napos rohanami lehonomu Tuhan atau ngajari hami mangido tuho ajari hami martangiang asa toktong hami uboto dia do naneng pangiduan nami tuho di bagasan tangyang nami ramoti mahami Tuhan asiroham nang perdalanan ni huriam hakabibici buburon nagabi inganan persyajaran di partodion nami asa marhiti huriam hakabibici buburon manada mahami di asidot holong ni roham manada mahami dia aka ajar do dia ka parangin naneng hupatu pahami di bagas joromodo Tuhan hami manangion hatam atong urupi hami parbisuki hami pargugui hami Tuhan asa malutung pedang lomoro hanami namasa tu hami sabar hami mangadupi jala tubuh di hami pakirimon ditikina lehonomu Tuhan nahubar tolomani roham atong matanyang nami Tuhan asiroham tangihon mahami jala sisa madusa nami Tuhan mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami na mangului tangihon matanyang nami amin. Marende mahita sian buku ende nomor 425 ayat 2 sahatu ayat tolu. Joy.
Asine rohama dia mudoh dame siar de mata do na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhna amana minanami dohot sudema hita ruas ni huria na marpungu di bagas joromat dohoti partangyangan dohot nama dohoti partangyangan melalui live streaming di inganan Nabi. Tatangi homahatan itu hatta si persauli honota nagabe berita nauli tersurat di Edde Bidu 2 ayat 8 rodi 10 tolu. Edde nyaka edde sian si Salomo. Bidu 2 ayat 8 rodi 10 tolu dohot tema na dokter surat manang judul di bibiltai di dok haroro ni panguli. Ayat 8 di rupa suara ni hasudungan ni rohakku doi idama nungaroi bana marikat sianak kaduluk marhajingjang di atasnya kerubian tudos do hasudungan ni rohakku tu sada hije manang tuana ni ursa idama jongjong doi bana di balik ni dorpi madulu sia jedela marlinang-linang ibana madulu sia tarali dungi makuling mahasudungan ni rohaku dirok mamadok au hehe maho alih hasuluan ni rohaku namalutus jalaruar maho ay idama nunga salpu partahunang ngaliniari nunga matcohot dohot ariudan nunga pola muluk akka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki paredeon nunga pola tarbege suara niat duhur titi di tanotai parbuni hawara pe nunga mamuka matoras jala marbunga ia hau anggur jala maruap na anggur hehe maho alih hasuluan ni rohaku na maulutus jala ruar maho di sima sahakna horas madihita saluhukna. Jadi memang molo taparohahut trupuk tahun pitor laudo pemahaman taringo tu hubungan dua sejoli hubungan ni naposo ada hubungan yang romantis atar ima sasitong na digobarhon marhite trupuk tahun hubungan yang romantis antara pemuda dan pemudi jala mulak naposo apalagi naposo bulung jok do molo mabe surat turungan na marhite sian edeon molo di bahasa Indonesia trupuk tahun ede sian si Salomo digoari kitab Kidung Agung kidung yang agung ede naumuli sian nasa ede atar songoni marupani jadi jok do dibaenon gabe songon sada surat diaka persaunan ni naposo ala romantis dan puitis hujaha maju sada rupani molo surat na di Edeon molo di dok di Ede opat di bidu opat ayat pitu songonom mamisalna tung nauliutus sahali doho ali hasoloan ni rohakku jaladang adong lidangmu Asugari anong doli-doli manulis surat tudongan na anak buru omma ditulis rupani tung nauli utus sahali doho ali hasuluan ni rohakku jaladang adong lidangmu tung nauli utus molo di bahasa Indonesia didok engkau cantik sekali
Bola pala adong duli-duli besurak tu anak buru, engkau cantik sekali. Adong dope di pudinai manisku inna. Yakit doau molo pala ro surat ni siduli tu anak buru songonon ijahau laumudum yakit dau ni pinope. Dan mungkin benefit diharap biang manang dileleulok. Nga pasti terbayang-bayang di atas awan. Adigama parsauna tersongoni. Jalaido memang turpuk tahun. Adigama nama saya. Gambaran ni anak buru na paimahon pangudi. Tabireng marupani hubunganna mulai sen ayat walu didok bagaimana seorang wanita menunggu sang kekasih. Di rupa suara ni hasudungan ni rohaku. Di rupa suara. Rupa suara bukan hanya persoalan suara. Rupa suara. Artinya jenis suaranya pun saya kenal. Alto do, soprano, ngai boto. Jadi tugari godang rupa ni bawa lewat. Aduk suara sopran, suara bass. Ngai boto mana? Oh, aduh mana? Tarida terbigi suarane bass inna rupani. Ngapalah lohot di pinggul nai? Jadi sebanyak apapun suara-suara yang didengar, rupa suara hasudungan ni rohaku ngata kasbe. Songoni barupani gembaran na parjolo hubungan kita orang percaya dengan Tuhan. Bagaimanapun riuknya suara-suara, bagaimanapun ributnya dan kacaunya suara yang ada di dunia, kalau hubungan kita sudah kental sebagai pengikut Yesus, dan persoalan be ribut ni suarai ala jenis suaranya pun kata kasta bigi. Ini warna suara Tuhan. Ketika gudang suara masuk songon nata jahan kaning di epistel tei huwotoro on alainna hulahon on. Artinya suara yang menguasai hatinya adalah suara duniawi, sehingga yang dia lakukan adalah suara-suara yang mengganggu pikirannya. Huwotoro dipikir aku suan nauli nadingkan ale suara na menguasai au ima suara ni siwolis dosai jalaido nahulahu alai di pistolon asingdo rupa suara hasudungan nirohaku. Dia kenal jenisnya. Lasongoni do nang dihita perupani di tonga-tonga ni keluarga petakas do taboto acugari 5 na kota bawa martelepon mai takas do taboto jenis suara ni. So iguari pe isi ibana sungun nabas o si pos marorobah itorido rupani ngat kasih boto na tua-tuai suara hami onom bawa misalnya tunggu HP mirip di suara on ketika berbicara yang satu dengan yang lain oh sianu dorao tak persoalan jonok dau di luar provinsi di luar negeri tapi jenis suara itu sudah melekat. Itulah buktinya hubungan baik itu terpelihara. Ido bukti ni turpuk tahun. Holong ni rohani debata tu hita jolma takas maitapa taridahon marhite mengenal suara. Suara Tuhan. Edeta suara ni toddi ni Tuhani jut hulausi. Kiranya dalam hidup ini pengenalan kita akan suara Tuhan memotivasi kita untuk melakukan apa yang diinginkan Tuhan. Ima na perjulu. Na paduahon nang tabereng ulini parsauran seperti oroan dohot panguli didok dison idama jongjong doibana dibalik nidorpi madulu sia jadela. Madulu sia jadela. Lapatan na tumbuh HP balgani kolong ni rohani sada bawa tu anak buru
barang itu torsi soro-soro dah. Bohape balgani mar ahadu istilahna cinta malabab manang na cinta dia pe rupani tak pitor si soro-soro pinomat iba buat tua-tua masuk mah hatamar husip bolo songon na aga aharu pani toy majo unang majo marhusip marhori-hori ning majo inna bolo rang boy marhori-hori jending marhori-hori jendela majo inna rupani ala memang marnide sejendela do dari terali baru pe berlanjut mak 3M 4M arong 5M apa gua ku M nanya teh. Tapi itulah pendekatan songonima holong niroha hubungan baik terjalin tapi ada batas-batas. Jadi ngapi gali hudok tuhita rupani maka holongi Yesus itu hita dan torisoro ala dia mengetuk pintu. Acugar erong gabar rupani dison manu tuk du Yesus di jolo ni pitutai dia mengetuk apakah kita membuka di sodo napa dua hon na tabereng hubungan baik itu marhite na tarpaima mulai dit tanak kaning di 350 Mei malungud do rohakinon malungud do rohakinon ada kerenduan aledak si soro-soro molo edisi sonari omare konna terpaima. Yang satu menunggu, yang ini juga menunggu. Langit torsi sarbut-sarbut. Ima hataridan ningulu nina marsiha holongan di antara pemuda dan wanita tarlumobima gabaran itu hatta nama kaholongi hita. Tabayak koma molo didok songon hije seperti rusalah seperti kijang lah alai gambaran di hicca niroha dan luar biasa be hicca niroha ni Tuhani meninggalkan harajauna lahir di dunia menderita disalibkan itu adalah gambaran kasih seorang pemuda kepada kekasihnya alai songonima lobi musik gambaran ni holong niroha ni Tuhatai tuhita jolma pardosa dia lahir, dia datang, bahkan dia berkorban. Ido natabereng holong ni rohani dewata marhiti Yesus Kristus. Dia menunggu kita bohado respota. Na mangikut na tabereng di tonga-tonga ni ngulu ni hala na berhubungan baik na poso bawa doh buru-buru. Digambarkan debata nama kaholongi jolmai marhite pangalaho nama kehe hehe maho ruar maho ada ajakan. Jadi bolo tabereng hubungan baik teman dengan teman ikut nama kehe do. Jadi molodon dong kata misalnya rupani marguru mahita isom mahita boleh na dak sirungano ni ale bolo na saling makkehei beta beta bah berguru hape hita na makkehei do ido hataridan ni namar sia holongan. Apakah diantara teman dengan teman sebagai sahabat, apakah orang tua dengan anak tugu geleng mi manadda rak mahita rak maho ro maho ino kaning kalimat manang kata terakhir ro maho itu teh ajakan asa bersama-sama rak makkehei. Jadi hubungan baik itu kita tunjukkan marhite na saling makkehei romaho puasa karena memang waktu itu terbatas. Waktu terbatas. Mulai deta lagu rohani umum hidup ini adalah kesempatan. Mulai di deta buku deta pakai tikim saunari karena memang ini adalah kesempatan. Musim telah berubah. Maka kita pakailah musim yang berubah ini untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Tabayak koma misalnya tulu tahun ma musim pahit di kita.
Molo najulu di terpuk tahun itu adalah musim penderitaan, musim penghukuman. Ala dipertiketau tagabar homajo, musim yang pahit itu adalah masa Covid. Dang boi haruar jolma. Molo di India holak keluar itu ritakub. Tur masuk tu ambulansi. Ibel-beli dope. Dang boi keluar. Tapi bergantilah musimnya. Justru luar ma. Jadi laus ido nang sungkul-sungkul tuhita saluhukna. Sutung adong behita rupani nabira alasan. Ay marminggu do ada. Ay bahasa dang marminggu. Ay live streaming do. Ay kan Covid do pe. Habis Covid betul. Nggak berganti be musim. Jadi dang orang bisa situng na alasan. Mulai nak kaulaun dua kanasing. Kan Covid do pe buri jabu. Tak songuni be. Sudah berubah situasinya. Ini adalah kesempatan bagaimana memperbaiki untuk lebih baik. Tabayak kema di negara tahun resmi do didok presidenta. Ini musim sudah berubah dari pandemi menjadi endemi. Dakolani nggak terbuka bisudi. Tempat wisata nu nggak terbuka bisudi. Yang tadinya dari negara luar kita stop tidak boleh masuk ke Indonesia nggak terbuka bisudi karena sudah berubah musimnya. Alanido di situasi na berubahi Roma. Unang belalap kita di posisi yang terhukum. Unang belalap kita di posisi di dalam penderitaan. Tapi penderitaan itu sudah membawa sesuatu yang indah. Musim dingin menjadi musim yang hangat. Ngaruar be perbue, dada hula ruar perbue mengeluarkan harum semerbak. Imak kanauli, imak kanadinggan, na ditawarkan tuhita songon oroan. Panguli ima Yesus Kristus oroan ima halak na porsia Romahu tugu geleng milaw manada rap mahita Roma hita asa gabi pajabar hita di hanguluan na saliling nineling na martang yang mahita. Balihati ma Tuhan disungguli hodo hami marhiti hatam di tikyo di perjalanan ninggulu nami songon orowan disosoiho asa takas tangi hami di suaram manadda hami di jujum unang matutu adong be namar takang ni roha namar roha batu alay gabi roha namar pangului mahami songon oroan anong nga pola roho ali Tuhan meninggal kon harajaumu nunga manaw ko Tuhan di bagasan anakmu Yesus Kristus lau manopot tami akka oroan nunga diburi ho hami marhiti mudar muda durus saimiem matututod dimi mangukka rohanami asa rohami rabdot akageleng nami dohot sudi pinopar nami lau majakkon harorom asa gabi pajabar hami di surgo hasonangan gabi parjabar hami dingulu na salileng nilileng na pinaradim dioroan na magkaporsayho. Maulati matuhan hupasahatami marhiti hatam marhaduhom mahami marhiti hatam na hutangi hok kami marpangului mahami marhiti hatam na hutangi hok kami marparbui mahami. Tuhan nami huingot tami do nangakadosa nami dagudangi sesamai salpuhom may asa tamahami di julum mariti Yesus Kristus jalo matang yang nami asiroham. Amin.
Detau 424 ayat sada dohot udukna huhut pasahaton pilihatnya. Sada. Tangyang aliamanami. Aliamanami na di benua gijang, saya kerubadia maguanu, seroma daun. Saya saat malam doham di bentongon mau di benua gijang. Dosa yang nomor dosa. Unak kami tugihon tu pangujunan. Lalu kami sian panganggo. Ahona punah rajau, doa agugu. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran itu di parbadia imam mangaramuti hamu saluhutna.
ini nggak boleh dibawa. Kita harus tetap di sini. Soalnya Iya. ada dudukannya makanya. Jadi ini harus terbuka terus. Bengkok gimana? Bengkok gimana? Jago mana? Jago dulu. Sukses lah. Ada isi sekolah atau isi dosen? Isi.